Assalamualaikum warahmatullahi Kenapa kalau di dalam 2 hari lebih takut merasa lebih apalagi ini kan kita ada mesin sendiri mesin siapa itu? Ini guys. Turun, ada, hijau, itu bunyinya ada di sini. Nah, begini, di sini, itu ini, oh ini, Allahu Akbar, Allahu Dengar nggak? Hah? Tuh. Tuh. Kamera taruh mesin. Kamera taruh mesin berarti belum. Kita taruh bukan dulu.
Tangan gue disengat lebah. Ah, kagak anjing. Tangan gue disengat tawon. Kampret. Aduh anjing, sakit. Aduh, tangan Ali disengat tawon. Duh. Ah, bengkak deh ini mah dah. Ah. No, tawon no. No, tawon no. No, tawannya no. No. Ali nggak bohong. Ngapain sih Ali bohong? No. Ali nggak bohong. Astagfirullahaladzim. Tuh tawon tuh. Ali ngapain sih bohong? Nggak ada bohong-bohong di sini. Aduh, tangan Ali gatel langsung. Aduh, tangan Ali gatel. Aduh. Aku lagi ngambil genteng, guys. Ada bangun. Pahit. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah. Itu apa ya Allah? Petir kah itu? Hah? Petir kah itu? Astagfirullahaladzim. Hah? Petir ya? Ya Allah. Petir ya? Banaspati. Sakit guys. Woi, goblok. Astagfirullahaladzim. Rasanya gue pernah lihat di Jok. Ditambah tangan sakit kayak gini.
Astagfirullahaladzim. Gila. Sampai keringetan Ali. Segini bajunya basah. Sampai keringetan. Oke, 2 menit lagi teman-teman. Allah Akbar, Allah Akbar. Cek. Goblok. Ah gila, ngeri setrum nih. Ngeri setrum. Aku balik hujan-hujanan ini guys. Bersetrum. Aku terangin senter ya. Kepala aku pusing, tanganku sakit. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Tuh, yang nggak percaya, aku tadi megang genteng mana? Nih. Tuh, aku zoom ya. Aku zoom. Ada tawanya guys. Kalau yang nggak percaya ini mah. No, tawon. Ada tawonnya no. Tuh. Sarang, demi Allah. Beneran Aldi nggak bohong. Aldi tadi ngambil genteng. Tuh gentengnya tuh. Di gentengnya ada sarang tawonnya. Ini tangan Aldi kena antuk.
Ini bisa di zoom lagi gak sih? Tuh. Tawanya tuh hitam-hitam tuh. Allahu Akbar. Sakit tanganku guys, ini sumpah nyut-nyutan kayaknya aku pulang meriang. Oke guys, aku tutup pintu dulu guys. Bentar guys ya, aku nutup pintu dulu.